Is mé is muimar go d daar jaar máthere le dehirir chuine hí seachtar gesa agus trústócha sa deá, agus dé agamm sabart agus sílim sa gúil meisiigrathe agus cinnte gro sé seohhad níos grathí. Ach tá rudí fan síl sa gom san nach álaí fan síl a bhéiciise. Bhí maithir sa ciise má bhathe mhór hen bóí mar thug deí, bhí sin na gcónaí baldáir, is cinnte go dach siise láha chudí tá mthir hen. So bhí bert warlan sin na tógail gennar páistí, bhí ancuil am háfásta a thugláha chudí déthe agus dá methe agus jobbaní bhí le déanú agus sinnig léir. Ach bhí rud amhhaineile ar ó ag móthiríonú a tugam síanú, ní ó temaint ag móthir agus níl go fáil. Agus bíms is muúteúil bete sin cean na cisina gúil me se chugarthe agus a téma. Nuair atá tú tomáint agus nuair atá tú tógáil clonne agus nuair sé methir a bhíonn tomáint le léir sa teasagaine, agus bete gur le gcéil le sa teartain a bhfuil móthair a más a cháir leis sa tháina gáil le seapadarat agus sa dóí gáil an éfrin agus sin é, agus níor ó ríthartaigh imeachtaí agus cluhí peile agus tréinál agus rangan í ceáil agus seisiúd sa le deanú ag móthair mar atá agamsa, so bete gur sin chudan na cúisina a mímsa chugarthe agus a téma mar go gaithim chuúir ama sa cháir agus sa tomáint. Nila sa mún síl níos fosí na páistí leis na mar a bhíhabanne. Bíimsa geirí na an taithaí cearna agus an sebhris cean athart amáid páistí bhí agam hen, láhantíar a trí agus láhantíar a forta, ní bhíon muid idir mar nógras a forta, bíon muid thuasa gcichi picnicí, ach bíon muid gán cuain, níos cíiste lacu, rithe tauri, cólúidir, mask, card, a maithe, dithe dí sin. Tá sé deas an cineál an síl sin na hortá páistí, tá páistí integrathe sa leith taniúil, agus tá chléir ama inta saoinithe le go leor leor cúrmaí agus go leor rudaí. Tá sé deas tuairtearú rudaí thógáil bré siimplí agus bré bog mar a bhí a gan héanana agus mí muidir fáil sa níos.